Kenyam Rajabalat Guam Nungtit Gentianenal updating all God Majo Kir about the incident of Bali at Nadon. Mijiran Mishijak Beishir. So they've been a fun kala video, but Chairman Kon one chan do a been a live video. So right now, Melada, hello, Matot, a warning Makami, Yen Godwine, God Majuk, Nadial to border. Before a kind of one yamba Yamuka did Godwine, Muluno men Madna Godwine dial, Balat Kenyam, Bukulo Ben Kajo under the Angola, and Mendelat Kenyam, a mention to walk a barlier, Canadon. Ngay yen o ko ni te chuo ko pon dang dok kan jang den ka ngok lo la yak ken chi bin ka do ma payam ta na ba nak fin ta ong nang ken chi ga da mi la da ken so she could get away she could hong nang ka chi na na ka do ma payam so jo me lu no ba te riang ma to ko wala ka ba liet ki a dong to ko ken jang pan ken er be ni jen so yene dial to junu Sudan do Michel ke ro re to ko ba liet kana dong to ko kan jang pan ken chi to ngor ko kan jang to ba liet ka dong mar ga ne de kon to unit tin te ka do ma pa ya ka chieng ko ba chi ko ben wor chao ba nang ka chi na nak pen chi ka mare ne te ka kam ni ken chi kan bal so ko no chi ken ko no ko nuer kan jang en wo big border beken secure benwer beken nuer na na ka border so mi che tuo ko no mi ken tuo ko no so jen cha ga je leng pin area ka me ngai ne go ba ne jektin luno chine leng pin ka ngai ne we luno ba ne chep ga je luno jo me ka me ye luno chap me luno to ka kan ja so before kan won nyamba yo mo ga dit luno dit me na ga je long Quay share. Adir melalo da ye da go fi. God why. In na ga lo. Quay share. Rendo kan pun wala ke bir ko la o mala do nya ke de to ma jer ji do ro ada o chen bi de te dong wana la de Congratulations. God doing. God majuk. Congratulations. Kangdor Kilajor. You did a good job. Kangdor Kilajor.
We got done, we told them you kill, we want we all been you. We told the hey, we let your the so very good. Bajan, the children, my call, my life. Like them, one another, sitting in a garden, told him it's a young bang that day. Janani, Koi share, Obama says a jug near Condia, Boga Curtum. Go me put him in the manage to walk. A woman out about here with a building term right now. We got money, we told them you did. We want we all been you. We took the hay, we let go the guns, so I avoid it all. But the share my car, our life. But then I want the pilot to come around, get below. But then I want the pilot to come around, get below. But you know, Papari, you do your to love over. But when I want to hear video, I'm going to be doing. I don't know about Jack. I don't want you to walk. Come and you to walk a balliet and I don't. I don't want to take by the Jack, jump up the sheer, could be a young India. Warning a may wake a guard, Dwandia, gun me joke, the little border. This warning will a guard, Dwandia, little border, gun me joke, Kim quote. Nay, the corner to go around, nay, the corner to go kick one. Do my jaga ye, and war and term right now, can sit and you talk about it, Nayan and God couldn't chill one from me. Coach out to corner and nang. Có con phong đang đọc có đom mà payam cái chiêm quất a giang cái cha cái nạc pin cha cái lùi dọc congratulations din mi kuji lot ne ti to know na me chapa me be after incident of Burbi ko kuma junub Sudan managa hal jinaser muluno karan ale ka kuma ne ne dial wo ci kan jaga kuma jaan ko pebere jang te daga baliet lat kan bi na bangi ko to ngora luno cha ga char an wo kon pan ko kon ga dwan cha bala ba ne dial te ga waya ba te ga un baro loindo ba te ga un baro loindo ba lat cheng ba la ken muluno cha ga char an wo kon pan kon ba ga wan braro kwan ga ro mi chol gang dor kir la jor gang dor gang dor key ledger a combination of chilling why I'm chilling and chilling ka ga jog yaro kwango by chiang gang incident gin mi kujilot kana me ang gang dor key ledger ka ga chilling te charo mado by chiang gang ken an wo ne ko la kam ye rega yi to ko ba liet kana dong Chane no pan janglar mobilization abu shok la waya am bien kan wen ken charo mo pele kum ka waya ka jan waya mi chere ke ko jang ka de kum te ga kwak sigoro mo de chap te mi chola abu shok ta gule ka kan waya mi chere ko ba nor kulu tuk ba nor displace ba yo minimai population ba kwe ba landun ba kan che me kan la jang ba yo nge ka to ngora do me jaga ye yendial
yen ga chiem ko dial ta jena jang kan be ni ci ko ya la ka kuma den la wayam e cha mo ga me kuma junub Sudan tal bakir mi adit ko bigi ya ban nyoko nak fen man ko la jaw ma ko la jaga ye men ci to ga ba le kana dong ci to ngor to ka kan jang ko pan dang dok ko ci ga ben ci ga hal ba nak fen ka do ma payam ta chiem ko man ka ya o ke nan ka me wan piu so on ta mi ci ga do nya le gwe tane re do la ka kan pa dang ra utini ni me pay kor bur be tok chaka jago jawo kuma junub Sudan managana kay nagamo kay kuma buluno kon ba ro ko ne do kon ba chienga blantierli ti chol gang dor kile do ka ga chielen ka chienyelie ka ga doin ka gan majo man lare ye lar ni yo mi ci to ko ba le ye nuoro ko ken ade ga ci to ka do ma payam ok te cha nang wa lo ni ka jo chi mu to ko na ga mu tu ke ne na ajan jo ba kam ye nuoro dial ye nga je na me ta e jo ko ri ka me to ko na tar bane dial ba ka ba yin am la da terma i mar ka jang tal nuoro mo goro ba nuoro displace ko South Sudan bi tal power mi jin nuoro mi tie ka jang ba liet atiga bo do ke ru wa na tu ne bel me ga yene de lu no ga wor ga lo du tie ka jang ba liet run ko do ra ba ga bo do ba ga tara mo bu kush mu jang lo je no wang bi na palwo bi ga ku na ga bi na ko yen wor be careful yene dial to bo do yen ga wor tie rodun yen ga wor ku yen to kor won yen lang ne ko na dong de reng mal jak da alo ko ken ci gutun bat jang mi che ngaj ne me go nuor gan nuor ka tele we me jag ga dwan wana me we me jag ba katar ban jag ba pek ka nuor e jag an nuor ma to go bodor ba naktin ye nuor to go bodor dial tie rodun an do me kam ga dwan dial o lore cham dor kir ke gang dor kir me men let ko ne to go gwade ye ne dial we kare ga to gen se na ubur be buluno ga kun dial e chiria luno right now chalan mo gwalat gang dor kir ajen kor ngor ko ne no mo kore atere burbe kor mi giek luno shagwa ko fo na kana realaka ka jawna dia so jen jawde ladje luno jinu ku ci lode su wala bi do bi lat bang bi la ga chielen ka chien ko ka ga dwan gen dia ka ga dwan tana le ne me ke tuman ko ba di lat ba ok ba lo jok ka ti chwala gang dor kir ke cham dor kir lat dor ga chielen ga chienyeliet so jen do la de yakam ye ne dial ano bi angaj mi chien me o kan ga dwan tar mo ge secure post mi chwala gang dor kir lat dor muluno biga bodor bu kana gang ko jang kana dala ga jang ngok jang no kon ngok lo la ya ke kana dala o kenne kon worun to bodor bu kana joj ko kana biga joj ne kon bana ko joj ne ga rai now so bodor am bu dot ga bana ko nga bu dot tino bu dot kan tin kan ngok lo la ya ke bu tin kon tin kon wore ne ko kor la dor kan ngok lo la ya kan ga nyon mi dit lut kan kon ka fanal ajen do la de yenamo wo jang kan ben ka real road ne ka mu kan ngaj ko ngwana ka rodi kan gang dor kir o de jo yen wayam ko ken tin kan wore la do mo ya gang dor kir la dor ya ga back up so the mission is successful chalet ka jana la lat ga wuni ki ngaj ko kor pan dang dok to kon wi ga ke kor pan dang rew ne ko kurbur bi o jata ka sar mandit mai gang dor kir cha chap no nyok ano kuma junub Sudan mele de kon je ko ga jang na kanal bano be hal kanal bi yit
ba mutually insecurity bala kal la jor state mon gor kon chala ri nan wal malakal ci kon gor kon wo kon na sar wal ka don wor kele wona bantiu wona ray logo ka jongli ka nuor dial kis god dan wan wo fanga administration area ga Burundi. So right now gor kon wo point ba kon kam ngudan ba kon kam stay dan mi ci jene no tele security binar nang ni ciya an chual ne kon ta malakal jen ciya nena amule liana malakalo ngai yeno liaba tutuni ciya kam dan nga jang liabi ngogo cha kon wo kam malakal ban chong stay dan kon gala jodial ajen do kam ye mitiga malakal tirodu chujel ko wor tera gat jang biga dem e den nyok lenu ko kan ne kan nuor me kan na je wana me kan na ma kan na ko dong payam dong da warwa kan gwa mo ta laitin cha rok po ne ngwan yatin luno ji ko dial kan cham dor ki biga nyuru bodor biga mitin biga ko nen jektin ba bodor gan ma jog ba ga ken so yen jang ba liet na me le yen what you did last 3 months ago when you were raiding the cattle in Domopayam and killing innocent people over there. That is the result right now. This is why of Gadwine, they went to bring back their cattle because you are the first people who did incident against us. So this is revenge right now. There is no complaint about this. No complaint about this because you are the first people who start the incident in Domopayam to took the cattle and kill the innocent people over there. I might say right now, don't cry. This is the job you did last 3 months ago. There's no complaint about this. So the YM, Gangdor Kilajor, went to your area and bring back the cattle that you have been stolen 3 months ago. Period. Simply like that. Ajan jauh berlari ya namo. Otiar rojang beni. Yan wayam ke liu kat cenyi le kat celang. Ko ngayen gang dor kir ke kat kun te tekel ke yen ngayen panken ciut ken nuwen. Ten ciut yang kwan. Ten ngayen wo tenare itu all ken korpam dang oti. Oban lar malat. The mission successful. But biang ngaj and war right now. Mission adolat result la we jek. Ngayen piu te ping. Kan jang mo ko ben ko ci ga deñ mi di ca no ka ba liet ke ne nga de bi ben ko kan ga waya am she ye ca mo ku lo me ku me de na jang ko bi ga ben pe bi ga do ma pa yam no ko me no bi wo ro am bi wo kon ke kon please be fair adong bi ga choburun ko mo kan o ngaj bi ga lim bi ga lim be kan ngaj o te yang go bodor bi ro mo go gwat wo ne ngo me we ga lo ko tin tie ga jang ejeno kan jang no wo ken mulon kan ko jaba kor mulwal ko ngi kan kor ga dwan ko mu ko ben ci ko lo jok kan me ken dial ba kan kulu kan me ken dial bi liu so mu be ken chep bi ko no ko ken tiede do nan ga wor ga pan ga lo ko te tie ka kan jang to non so maybe the direction ne again chunga no ci la ri ji ran tal pa mo ci lan mo gorga titi kiti chwala ngok lwala yak tene ga riya kanwar ogo tiga martal fakir mo gorji ugud bar dal mo gorji kuro jaga nak bagar nak mo gorji kan ngok lwala yak mo kan ngaji wo chiku be no doma ke chiku be na ngada ko ngai ken ambo doromo dang dor kirtin charok chiku be chop be ko pego nuar ajen jaw kam yeno mo mada den yene ideal mu wila video so be make sure wo te mi chwal gang dor kila jor kaga dwan kaga ma giyo ti cha ro kwanyo ba shien gang ken voluntarily ti cha goro wo dor ga let dor ba gang karamu goro ngar ani yen jang ba liet den ka lo yak lele wo kar bijis
I'm calling the Denka Lual, Denka Ngok Lual Yak. You have to join refugees like us, like what you did 3 months ago. You displace us, plus the government of Junub Sudan, the government of Denka. If it is like that, you have to go somewhere to join refugees like us. Like right now, you displace a lot of people. They are in Ethiopia to join the refugees. So, if you guys create a lot of insecurity in our state, who will deal with you? Who will never gonna forgive you? This is the only way that we can do. So, if you are preparing yourself to come to attack our area, make sure that if you get away, so make sure we will follow you slowly until we get your back to bring our cattle back like what we did right now. So you did incident before, ambush the innocent people and Domapayam to kill the people and took all the cattle. And this is what result right now to you. We bring back our cattle. Congratulations to why I'm civil defense force or Gangdor Kir, let go. Congratulations, God Majuk, God Wine, Kamenchi Alat, Jimmy Kujulwade, Neme, Chikagachi Langorodian. Kagat Chenili, the God Chelang. To walu oglo jok ko to kono yundi dan chun kon lagat ga juk so lada me tane lade o kuma Junub Sudan me jaga be halo ko nak baga yego du gol so ci loy te ka loy dun te gen ga doñ rega dan to go burbe tam ne diale riar ci ne ken ñogor yar na pek ne kon te ci liwu kon ajeno mu gor ge Junub Sudan e bata kamal ke afanal ba state ba da Ted go to Rodian Majanka to the stadium. Let door state Beberar. Koja Nathan Jawin Medinijan and Musician area no Wallo Brunti. Michiper Widia. Nayena. I didn't wait a lot to walk the Alpin. So no co con one con. Panachong is stay done. I didn't Malben go to Sudan, Kalajor State. Panachonga la George State. Tell them call the Matka. So mu turn on be con the border. You know, become walk a rule bunny, Roger Canalat, big yen again. Oh, yen ngok then ngok lual yak, make sure no border, but anything you but anything. You guys create insecurity around the border. You are the first people who did it, not us. And right now you create insecurity in the border. Who will stay in the border? Who will be displaced at the border? This is my message to you. If you want peace, you need to talk to us, to apologize for what you did 3 months ago when you took our cattle, raiding the cattle and killed the innocent people. This is the result right now. We did it to you. The same thing you did to us. And now it results to you. Badly, like what you did last time to us. Simply like that. No complaint about this. This is my message to you. Make sure don't create another insecurity. We are preparing ourselves right now. You are on the way to come to ambush the people of Domapayam or Ram or Kekon. So we are ready. We are waiting for you. We are ready for the war that you are preparing, that you are going to attack us. Simply like that. I just go about that, why share, but yen, tell me, Din Maladalong, and you young got one deal, young Wyam Kelu, we have a border. Ko Gangdor Kir, can one arrow and Quanya got change yet, a god chilling. Lono Mukuji Lord Churaj Bang, Kola got chilling Latin me. A god one deal little, Mukuji Lord. You don't know this. Churaj Baba Bang. A unity God doing, God my joke, Lename. For security.
to secure the border of Moonlet Door. Lat ke je tet. Le du wuni tet. Ke wuni aro den kwany. Tuluno ken panke na aro tu kwany ko ba chiengang ken. Voluntarily. Ajen do ba lat ye. Tal kwa di bo tin. O warning awe video ma jaga jaga border and wo jang kan be ni. Ananta mi chun. Ka kan wor chok te anang. Mi chi ko bu chok ke chok te anang ne ka dop dom. Bi ke chok ten dong anang dop ke jeme ne ke rom dong mu kan lot. Lu ken chong na. Chi ko secure no kwan pin to lo ke chong na ken. So make sure ne de ko na ta ko rom. Ta ka ngade ka ngade ta ka border. Ye ne de ko na ta dom payam ta ka border. En wane ka we miam. Ko kan wo ko no ngpi. Bu goro me bro nang me ko ta me year. Tala da ba no be bon ga ni choken wo be ni choken na ka kana me jira matal ma gorga kamu goro bu ko ni chok den boro jog me bi ban ko bu ko ni chok don kamu kin ko en bu ko metali ni mo o wula cham no bomde ajana kwa lat ngade me chenga ninte ci gan ne kier pin ngop ci lo de te do ana na ko burbe wo ne ga kam ye ken ye ling me chala de ninte mete lol gar kwat Canada man e ko cha ga ju cha ga na kenga na ngburbe I lo de te do man no right media sigin security ken kuret kwa wuri chola dollar kwa lo no ko bana ban kaf che joge moy warning baga ye moy ko koria tin baga marun ya ga jang atama tedi lo ne kier yendo morwe fona dollar ba wo chama nyok chaga insecurity ne kuret ne moy rek chala de ne teje ye warning bugu ye no hotel lo dunu ana na buru be ba ye mo gere mo de ne nyok mo ne le ki ye nyok me bia we ne bitu kun tedi roy gar ko ye ne lo gar ko teno nga dollar ago be insecurity ba le lo ba ga dwan ba nak tedi changa dan ma achien ko nak anga chie ko ndam junu Sudan ye Nuer be ni yen lek cha chien ko nak ya o ke nan nga chie ko ndam ken chien ko ke gan ma juk ne de bi ko ke chie man ken material me chie lang je ni chie nyele this why cha ko kret o material me to ko bodor be secure dan be yar ba doran be yar ba na displace mo chie le mo pot ba kon je kon chie nyele den ta ga yar la ko ba ga ngwen ko chwal gang dor ki o bi la de mon lat do me cha kam ye ta ga jalat kon ga doin dia a decision man ne kon dia metene lede mo lede chie nyele kan chie le lenga jin roy gar ko to lenga jin lol gar ko dol yen tong nte ana na bur be tame te de ye tame te jobo mo rek do den ke jog rek genen te to ko ye tame ko ru no go tame mal kal tame la ke te tin ko po na mal kal tame ana ban tame kani ne ana na ku tu na ala re ye rul junu Sudan mi ci gak ke jinatar ye gak jinatar tel mal betin an let kuma jinu tel pakin me ade do lunye ne abene joro aje la je ne na tara bona pole nutin mega kon ci wa bu chok cham ne no kon chole jang no kon chole ngade jang no kon chole ngade ngok lo ya taro mo ga bu chok e bi ko don wor ba maj ci jene let kene logo no kum me ga ne ci logo no bu ngok lo ya bu ben ci le kum jang ben wor ben displace kwana lat kwana wo wonya laneje ma go ma pertian o yen wor o ken to bodor madena piu to len to pa gene ne jenin secure ne ku kred wa gar ku nak bi ngani jin kon yenge ga jang tawr lar ko kon ju kor kon ga dwan ko kon wunu kor ga jang
bukuro moirek ete o chitetin ejiran tol pakir mi adit mengorji dang bene nek yo makan ne jek benwon mutie ke be wona ngop tala de ne wala de mem to na zer bene dial ba jangan nan ceng pali la ko ba chu la je ne ku kubai me kubai ko ba na ba chu la je ne bi map e o ko e ko mu di long mo do mo de jelu ke pele mo de jelu jang win bon mo ko yena america me la linga america point ma je ni na america til ma je ni na ko ma du mon yen wor bi aro pal jor wunu tangwe ko kun talo goro man wi kun ni chale ba ma o yen ga doin kan jang te ba let ka ngade ni ngade jelen akajien ba na kanan ka 1000 mile away ka do let jor kamishe je na kuma junub sudan na sar point ala administration area point bar state ba la jor state kamra we go ro ba mal te junub sudan. This is what we need our own state administration area nasser become administration area if we need peace in Afanal. If not, there will be no peace at all. We'll go ahead to create insecurity at the border between Ngok, Lualayak, and the people of Jikany. Simply like that. If you cry right now, you are the one who started the incident. Last 3 months ago, Ngok, Lualayak, you were creating insecurity last 3 months ago to ambush the innocent people and Domapayam to kill innocent people and raid the cattle. You guys took the cattle. And now we did what you did last 3 months ago. We bring back our cattle. There is no complaint about it. We just win. We just go and bring our cattle back. Why you go on social media crying, oh, the Nuer, Nyagada, when they kill people, you are the one who started the incident last 3 months ago. That's the result right now. We just go to bring back our cattle. And there's no complaint. If you are on the way to come to attack people, and then you will meet the people in the middle. It's not joke. It's not easy. If you guys create insecurity, we will all do it. We will all create insecurity at the border between you and us. Simply like that. Ajen jaw la de yenomo antal gwa bo tingolo jawdo to no no and wo jin mi kujimi latke na me cha lat ka kor from dangalo after resolve na me to ka wo ko korbur be rega diri to ko ngade ka burbe and wo ngeje no chin wunu bombom ci ga jen am nan so jenu cha balelo no no ken jang we ken pankien bi ko go border. So yen got jim ko lo dun test. Si lo dun test. Si anga joti yen si more. Si me si atik, si abenga na, si abandol na, si mbran location ya dol na tin. Si ana blur. Kacha ga no. Ko mbo dor mu we jiek to mi yen got jim ko. Abe jiek bi ajien tin. Ajen doran den dakre ke le kon gan ma juk. So baro bundut ku jime gwa tiek buñ. Ta doran utun mach. Angok lo ya ki succeed. But right now, and instead, God came to be yen can pankin, ka border, can enter Takuram, ki ngan, sitter on the yen border. But make sure I go on border pona, but secure. Can ngok wala yak, baganan. Ba let ka dong bagoro, ba imiti. At any time, but walk. Baga make sure, yen ngok wala yak, chine bitiagi, ya tiagun, chine yellow low, chine look. Chine bitiagi. Kayen enemy. Ko chang dan ba yen na ter chia bala do bene na ngi to ngwa e dunga ga jikai
raja makan yana la ne biya ngu we ngom wan la che tin wana me ko charo ma do ku me dun kel tam raja ma gwa ma tam che la che tin wana me ajen jo kam ye o gang dor kir ke cham dor kir la dor ka ken chalar me la a combination of wayam ga che leng ga che ni liet ga dwan ga ma jok ka la me ajen decision cha kan o ba chen gang je mi ku je lode chi ki chen ko wana ken wa ko ter ken ka ga joken ya ka she wayam ti je na ken alon wo cha le tu dole ka ti chwala gang dor kir la dor ne ri charo kwan tu dole ko ndial wo bi ki chen gang ajen jo la de ye na mi ku je lode me ni wo gang dor kir la dor ka ga che leng ka ga tie ni liet ti do ba chen gang ken at any time mi jin jang mi te bur be ti ga na tar ba yin yen woro ko ken to to na tar waran na ga jang tel mala ne tin ba insecure bene kuret rar outside ke sidini kana bodo ba yen nak biya ro barana men go ne wo men go ne kon gang dor kila dor ke cham dor kila dor men go ne fan ke men go ne wo kon chana bete mal ka kam dan ka ngok wala yak Mugoro kuma junub Sudan be mal ben point la George said akamara. Ajan mal ben ka fanal otherwise tell mal betutin. Lea betutin. Mijena nu koro tong kigaru nanga mal kar wago nak tune tik. Bagaru bago nak big chamni yak. Simple like that. She allowed to go no more. Ajan jode kam ye no more. Awo yen woru ken chi warning. Te take a border. Mete ne wo yo nak ko welo jen wang. Chi gan ma jog bu je wa yo nak ma gori ye no more. Chia kote agad kuna mugori no mo. One nga come yen nuoro ko ken tiyo ga jang. Mu widi ro dal chi ne bejek biga ye jek yen nuoro ko ken ba ne go yen nuor bu nuor dial we anuor nak. Mi choro le mar ga jang mugorji. Jang mi choro le criminal. Che me chi na ba nak po ne. Ka do ma payam po ne ngok lo yak they are criminal. There were killing innocent people in Domapayam, and they took the cattle. Tell me then and why people are crying on such and say that, oh, Nuer from Natara, they bring the cattle and they kill people. What is that? You are the people who start the incident first to did this fucking incident. Don't cry. You are the one who did it. And we did it back to you. This is the solution of the war. Don't cry. You did it and we did it. If you want to do it second time, we'll do it second time. Like that. Until we will come up with peace. Peace will come after war. Until we learn these consequences. This is the result of the war between two enemies. Until we come up with peace. Ajen jo wela dia ba to no tal gwa watin then ba jen right now wo yen gang rodun jang kan be ni wo yen jang wala yak mu yen ben jek janen kono tin ba ga yi yen wayam da lo gang dor ki no yen gang dor ki ro ki anu twa dang na dia ga lo ko be ni dia mitin ko bia tan en kok bia ru ko kwantin bia ngule ko ngaye na bo ni ngade ni wo gor ko kwa ton ni na chu jen kelem bia la ne o ko to panken ko no ni yen for the gang dor ki anu bia tan en kok bia ngade le bia ko ti en ko kwa jen la da bana la ma gor ge pertian karo bo do re tera me la no kan nuor mi chen na ko jen po ne la bang la jang be cho ko mat la o ye ko balat ko je ma gor je jang mi nuor nak ba jang nak
ba nak po ne yin Nuer ka chai gar ga ra ma kel itie ga jang be no be nak ba garu nak beliu mo gorji chaka be we mo ai wonak e jini chita tin I mar ga jang mo gorji simple like that giro ai gar kot yen lor gar kot ti lo dun te ne ko ana nak ko burbi ka chana nak ka do mo payam ya ong nang kan yen kondem rai na chao cha na kondem kan tam kan yoro tan la jin lul nya ke yen roi nya ke kan tan la ko chia do lo no tam kan yen la wana ma tam kan yen la kan yen tan gwan lul nya ke yen roi nya ke chia do lo no bi ito ba na ba nak mor la kan to tin wana ma la kan ram ro wana ma do lo ri chia no e ba na ko ba nak mor bi sikur ku je ko no gero na ga Nuer la kan to tin wana ma do lo ja bu tu wana baga nang mor baga sikur bene lel mor la dun be je bene yar we la let kun let yen mal jane ka ram now like kan it tin wana me kan jiga ya na he te dollar me no te dollar no ala roi gar ko de go po ne yen de ga na tani ga gwang ka ga juk ko len security ko le kuret reina tam ci akur do no ko cha no te dun bi security ko la tam ka yor tan like one like kan yen tan wan chen like wan kan don ja nga yelen ngod wanum won kan bu lo tam ba je dun ngod malakal yen le o jene dial we te dol ke yen ga dwan dial te yi ga ken jenu burbe tole we nyok no more ka pek den cha chul ka jen pek la lat ge un e jene jong ne yo medan kor dan ya ro te de jegun to te kor medina 209 korodian e jen o men bianga yen gan ma jog bodor alaba secure ngene ga tien ko mi te re dan kon gan ma jog dal kon ga jog we aga bodor lor gang dor kir jang kan ben ke kuma ngoden kel kan yen Nuer dor na nen mo right biga ben ajen oto o piu ka biga ben chu ken wo ben chu ngod jelen na ka kan dial kamu yen o jo po na ngwaje nyok na ba liet bia pa la tar ma kar ngod jelen ngan wi dial no na ka ke abia ko rem ga mor dar ba yen ku nyok de ko nyok ke wi dial to bia nyok de ko nyok den jo ba la dia an gang dor ko kila dor congratulations kemen chialat gang dor kila dor ke cham dor kila dor ka ga dwan ticha la de me bare ala ko ba chien gang ke mete mi che linga ba liet ka ga chien liet ga chien lang to ran che lan go e ga chien kwet no nu ku ji lo de beni churo no go roi video e pon me chare ala ne di che blantiero go chiran bete chang no dor biga tan wa ma wala mo yen ora po de be den te tele ge be akane jen war be o wonet del ka rolo mo ke liu ka kan kay ne ga juk mi jin kan ga juk nu won ku dor pen wer ka cham ka gang dor ki ya doran gang bia ri jemu cham yen dor jen kwa le nyoko churo i cham dor ki bia mi cham yen mi yen jek dor ni am dor wan mo ko bo dor ngok lo le yak ngat jelen nane border nana kon ngok lo le yak nana kon ka 1000 mile away kanan jelen we ko tiego paluj and it said we go in na po ne karwam kan ngade kan do ma payam ba jo nyege nana ke ken kan ben la ni yo kan ben mi jira mo gor ma ko goro bere je gor wer ko border right now jang kan ben ko ko ngaye no bi ye chuken ma da jelen kwa ga na lwal me de kare jaga bo ma da jelen me de ga bo ba de jeng me yen ko ya tere so ban medan me ya tu kum ji so ban
Kate yen ga dwan yen wunu kur ngai ko kur me te re me to ga che lem je ga ni che ni le re ga to ka do ma pa ya me cha lat adenka ngok lo la yak be chi na no ga yok nang thema ajen cha la ga dwan dia che ga che le ngoro mu ku ni lo de ajen chi linga chu bang lat ite o ga che le ngoro e unity ga dwan le dum be linga go you right the talk tal gwa wa tun gol ba je cha je nya long yan do kam mi lo ne kier yan no more way Danu dollarun taka secure yele yar completely chabu wo chama kana yela dia dol yena ga le bur be nite kon non jangi laja ani yeda no do gwang drum sudan me duran daramba pelo an laja gwatu ne dia la ne bur be ta ga chol nyok ka ba ga nyok chol nyok ya la sin secure bne ya ka finance and let a chala dol se da kamera ya boy God man ya ge ko kon wunu God way secure de ba ga gam dor ba ga gam ku me ya lu ka ram yo ma de ba ga ya la kel no ma je kor ba ga lu na ga nang be chia be nyok ka ba ga yo yer ka ba le dam de den adam ni adam yen jang da ba le woiro ba nyok mang ni nyok mor ba nyok mang ba le wo jelen tala ba le da dong wona tar ma ka wo jelen nan kon 1000 ma we mok lo la yak e yeni je si be ku me dun raya na ngo to ba na ba nge to ro ja dun ja ne ga right now he ni go raya na koko Ray gar ko kan lo de te nit me ana ne bur bi kan raj lawo lengna ga le yi ray gar ko ete o bi adolo no nge zikur bul belen et chana mori de ne ya ne bur bi ne ya nang ta perwo rol buñu kan yen kwar ka mel kan yen ko yu do ma jana peru nang na dol won Mete me ya bicham ya la tune ya chitu ne tarun keshit bagen sikur bne kuret kodun baga yare ne ya la jang bne yelo ngot ba yeru ngot jang baga yel jang ngot ba yeru ngot jang ko yen wor ya ga ayo palo Gang door kill that door winye. Why am civil defend winye? God on ye. God joke, God ma joke winye. Dulu so da ramu goro. E bana yar ter kono. Koko. Kamidene. Midu champion kriam Nuer na ga. Dia ka chamu we yang la yen. Ko insecure bne kuret ka fanal. Mo ko gen jang ba yelo ngot ba yeru nyo ngot jang ko yen wor ke mi bi a chamar la ke wiye tam kan jalu ro to la kwanta ma mal ka ko ma kan ga do nga ro de ko bodo right now ba ga yelip
Poro yen ngok lo yak de me do be liu kulu ba ga yen nak sana ma chogo mal khal ba ga yen nak biaga tene ready go war biaga wana to ko chor ne como to ko pai ke le kan ba da ba ko na ja ba ga jalu mo ba clean tor ma kal ge liu go ba ga yogo doje ne ko ko ne ba ga na 1000 mar ajen te to ko no ajen o kon ga le dor gang na gad kon gang na borderan ne ti na ga 1000 mile away como pai kel ben pai ro ben o ko big ben da bab ne ken ngai te kan no o make sure and ka ma ta ba ajen ba na lan je ajen o re ken lan ka ga tiem ko ci ga tiem gan ma jog dia la ta den mat ta o ta lo jok ci lu jok nyok ken ya so congratulations gang dor ki ke cham dor ki la jor and o yen pan kun nyam doar mo dia mi cham yen biya jektin ke yen cham dor ki la jor dia mi cham yen biya jektin ko bom dun e jen la la jor medan kene to medan ngo kon gelien e ken wi to weekend do ke la jor kan dia manda dien e du gambel em roitin yene jawo na garo gambel wi yen ber ten chen ye bor ko ne rotet Uru al do ngade medan do mela ta Australia me yen chawo yen je ga bel na bro ku dun ko le yen tet me ba yen na ga bar me ten tiegen tenen wan ma lo wada ka jinte pi the gor mo gorji chem bro tin me chai na ga bar mo gorji ngaji loda ma ne mo dun ga bel ya right tin ka yen e luno jenna ya wan jiga pudun why not bar ma yaga na wana mo point bar ma tiega ga do wana de na yak ma tiega ne de ne ya wana ne jang lo ala yak ma ngot le kan ngot bra nyo dunga mele ro itin ko yene la na ka to tiega ga bar lu gen o bia nyon lo ala te to bo goria bia dung ko ni yet ko kum ga mele yelo go ne ko ne ya bar bur be chenga nite lu no kan panken ta ga ben lu ko to a tweet Michia Gambele dan kon dial bana tare del goj bar point banak bram le yene re kon ile no ne daw ka cha no kana tukur ngot janon bar naka ke nuor ka Gambele naka jalen naka ke ba yenak Gambele we dan kon dial ni kore dan eta 2013 ne la bara no rol buni ka yonga ti de twinga yen ji Gambele ka yonga de twinga ka yodo do ga ne tet tele kumu kuna tweet me pena na o na Gambele tam ci aru je rek ma laje ye nyok yen ji Gambele bia ne ben bel tam bia na bel nyok ki kon mar kon dial Gambele dun dan kon dial ka mar kon me yen chep yen ti chep bia ru je rek dun men na ka ye Gambele mo gori chen wur yaro dam le la pare ne le kon jagen jagal liu ci bon de liu te tel korbur be ci ga te nye tel gor tenu ngad rol buñu me region Gambele kharu den ben dol wal ya dung nun ko ya bar ram jago ya bar ba ya bar kon wur ne te be nyok le tenu me dan ba dung Gambele ay na ga bar ba te chong ay duoje ni duoje ma gori cha to ba ta tar ko del ko la yen di Gambele ana ngong te yen chok ni kere no ok di ba ne do ar je